Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекин ӗҫченӗ Эвелина Малеева. Сывлӑх сунатӑп, Эвелина Николаевна. Сывлӑх сунатӑп эпӗ те тата унсӑр пуҫне пур куракансене те сывлӑх сунасшӑн. Паянхи тӗнчери ачасен кӗнекен уявӗ кунӗ ячӗпе пурне те саламлатӑп, ачасене кӑна та мар, аслӑраххисене те. И тата ачасене ҫавӑн пек сӗнӳ парасшӑн эпӗ. Паянхи кун интернетпа кӑна мар, кӗнекепе те туслӑ пулма сунатӑп. Библиотекӑсене ҫӳреме кашнинчех тӑтӑшах вулама сӗнесшӗн эпӗ вӗсене. Тавах сире те эпир саламлатпӑр. Чи малтанах Евелина Николаевна каласа парӑр-ха, ача-пӑчапа ҫамрӑксен библиотекине хӑҫан, мӗн тӗллевпе йӗркеленӗ? Пирӗн библиотека вӑл 1998 ҫулӑн вӗҫӗнче йӗркеленнӗ. Тӗпренрех каласассӑн, ноябрь уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йӗркеленнӗ. Ӑна мӗнле тӗллевпе йӗркеленӗ? Пирӗн ун чух унччен пирӗн республикӑра икӗ библиотека пулнӑ. Республикӑри ҫамрӑксен библиотеки пулнӑ. Унсӑр пуҫне тата республикӑри ачасен библиотеки Крупская библиотека тесе сӗннӗ, наверное, нумайӑш пӗлеҫҫӗ пек туйӑнать. Тата ҫав библиотека пулнӑ. Ҫав икӗ библиотекӑна пӗрлештерсе вара Чӑваш Республикинче ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки туса хунӑ. И вот 1998 ҫултан пуҫласа вара эпир ҫак ятпа ӗҫлетпӗр. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулса иртнӗ унтанпа? Ҫӗнӗлӗхсем паянхи куна шута илсессӗн питӗ нумай. Ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗнӗ. Ҫапла вӗт интернет тени те хамӑр библиотекӑн сайтне эпир тахҫанах уҫнӑ. Пӗтӗм ҫӗнӗ технологипе ҫыхӑннӑ ресурссем пирӗн хамӑр сайт ҫинче курӑнса тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир улӑштарсах тӑратпӑр вӑл мӗнсене информационный ресурссене вырӑсла каласассӑн ӗнтӗ. Ҫӗнӗлӗхсем тӗрӗссипе каласассӑн нумай. Ҫав ҫӗнӗ технологисемпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем уйрӑмах. Пирӗн библиотекӑра кӑна мар ӗнтӗ вӑл, ытти библиотекӑсене те ҫыхӑннӑ. Вӗсен те ҫавӑн пекех ҫӗнӗ технологипе ҫыхӑннӑ нумай ҫӗнӗлӗхсем курӑнаҫҫӗ. Эсир республикӑри мӗнпур ача-пӑча библиотекипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Вӗсене тӗрӗслесе, сӑнаса тӑнӑ май мӗнле ҫитменлӗхсемпе тӗл пулатӑр? Паянхи кун шута илсессӗн пирӗн ҫитменлӗхсем ҫителӗкрех. Мӗншӗн тесессӗн юлашки 5 ҫула илсессӗн ҫапла-и пирӗн 5 ҫул каялла республикӑра ачасен библиотеки 38 шутне 38 библиотека шутне ҫитнӗччӗ. Анчах та паянхи куна пирӗн библиотекӑсем 33 шута кӑна юлчӗҫ. Нумай библиотекӑсене, сӑмахран, 38-па 33-не танлаштарсассӑн пилӗк библиотека пирӗн ача-пӑча уйрӑмӗсем пулса тӑчӗҫ. Паянхи кун районсенче информаципе культура центрӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ӑна нумайӑш пӗлеҫҫӗ пуль ӗнтӗ. И ҫав информаципе культура центрӗсен уйрӑмӗсене туса пыраҫҫӗ пирӗн ачасен библиотекисене. Вот ҫав ҫитменлӗх пек туйӑнать. Ачасен библиотекин ӗҫӗ вара кӑштах ӗҫӗн шайӗ кӑштах чакать темелле ӗнтӗ ҫавӑн пекрех ӑнлантарсассӑн пур вӑйпа ӗҫлеймест ҫав информаци центрӗсен уйрӑмӗ пулнӑ май. Унсӑр пуҫне пирӗн тата ҫителӗксем пур. Сӑмахран, Патӑрьелӗнчи ачасен ачасен библиотеки паянхи куна библиотекинче паянхи кун ремонт тумалла. Унсӑр пуҫне тата пирӗн Йӗпреҫпе Канаш библиотекисенче телефон та ҫук паянхи куна шута илсессӗн. Тата унсӑр пуҫне пирӗн нумай библиотекӑсенче компьютерсемпе тата ытти техникӑсемпе шайлаштармалла. Техникисене малтанласа модельнӑй библиотекӑсем уҫнӑ чухне уйӑрса пачӗҫ, анчах та вӑл вӑхӑт уҫма библиотекӑсене уҫма тытӑннӑ вӑхӑтран 10 ҫул иртрӗ. Библиотекӑсене кӗнеке илме, хаҫат-журнал ҫырӑнма ҫителӗксӗр укҫа-тенкӗ уйӑрни. Вӑл укҫа-тенкӗ техника пама, кӗнекесем, хаҫат-журналсем ҫырӑнма уйӑрнӑ укҫисене районти главасем урӑх ҫӗрелле ярасшӑн. Ну, пирӗн библиотека ӗҫченӗсем ӗнтӗ питӗ хастар ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне хакласа, главасемпе канашласа кирлӗ тесе, кӗнекесем, хаҫат-журналсем кирлӗ тесе, ҫителӗклӗ мар тесе кашнинчех калаҫаҫҫӗ. Анчах та вот темшӗн главасем ҫав шута илмеҫҫӗ, ҫав ҫитменлӗхсене. Унсӑр пуҫне паянхи кун икӗ библиотека, вӑл Сӗнтӗрвӑрринчи тата Куславкка районӗнчи библиотекӑсем хупӑнма хупӑнассах пӗлтереҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене уйрӑмах пирӗн центральный библиотекӑсен отделӗсем тӑваҫҫӗ. Центральный библиотекӑн тӗп библиотекӑсен ача пӑча кӗнекен уйрӑмӗсем пек хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑ та, конечно, пире питӗ пӑшӑрхантарать. Хуйхӑрттарать, пӗчӗккӗн библиотекӑсене хупса пыраҫҫӗ. Ачасен шучӗ ӳснине шута илмеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем интернетра ларни ӗнтӗ вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакна шута илсен библиотекӑна ҫӳрекенсем чакмаҫҫӗ-и? Юлашки пилӗк ҫула илсессӗн те пирӗн библиотекӑна ҫӳрекен ачасен шучӗсем кӑштах кӑна чакнӑ. Ӑна чӑнах та паянхи кунпа ӗнтӗ эпир ним те тӑваймастпӑр вӑл интернетпа. Ну, анчах та эпӗ калатӑп, пирӗн библиотекӑн сайчӗ пур. Вӑл сайт ҫине эпир хамӑр пӗтӗм ҫӗнӗ ресурссене веҫех вырнаҫтаратпӑр. И пирӗн сайт ҫине кӗрекен вулакансем тетпӗр ӗнтӗ. Вулакансен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать, вӑл та савӑнтарать. Ача-пӑчапа ҫамрӑксем валли кӗнеке ҫыракансем ҫителӗклӗ-и паян? Камсем вӗсем? Паянхи кун тӗплӗн калас пулсассӑн ҫителӗксӗртерех пек туйӑнать ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ӗнтӗ укҫа-тенкӗрен килет пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла вӗт халь паянхи кун уйрӑмах пирӗн ҫыравҫӑсен хӑйсен укҫа-тенкине тупмалла та хӑйсен кӗнекине хӑйсен укҫипе кӑлармалла нумайӑшӗн. Но ҫапах та Чӑваш кӗнеке издательстви пирӗн кӑларса пырать-ха кӗнекисене. Ну, вӗсем ҫителӗксӗр. И тата халь паянхи кун нумай ҫыравҫӑсем Чӑваш кӗнеке издательствинче хӑйсен кӗнекисене кӑлараймаҫҫӗ. Вӗсен ҫавӑн пек майӗ ҫуккӑ. Но лайӑхланасса шанатпӑр. Малашне тепӗр ҫулсенче тата ытти ҫулсенче те нумайрах тухса пырасса шанатпӑр. Ну, савӑнтарма савӑнтарать-ха кӗнеке издательство пирӗн. Кӗнекесемпе кӑларсах пырать. Вӗсенчен ҫав ҫыравҫӑсене ман тата асӑрхаса хӑварас килет ҫакӑнта. Паян кун кӗнеке издательствинче тухакан ҫыравҫӑсем вӗсем ҫаксем: Николай Ижендей, унӑн ҫителӗклӗ кӗнекисем тухаҫҫӗ, уйрӑмах чӑвашла тухаҫҫӗ ун кӗнекисем, паллах. Унсӑр пуҫне Галина Белгалисӑн кӗнекисем тухаҫҫӗ, Раиса Сарпин кӗнекисем тухаҫҫӗ. Унтан Марина Карягинӑн кӗнекисем тухаҫҫӗ. Ҫак ҫыравҫӑсен кӗнекисем нумайрах тухаҫҫӗ пуль ытти ҫыравҫӑсемпе танлаштарсассӑн ыттисен те тухаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ну, кусен кашни ҫулах тухса пыраҫҫӗ кӗнекисем тесе каласа хӑварас килет ман. И тата Чӑваш кӗнеке издательствин кӗнекисене хаклас енӗпе, ҫак енӗпе тата асӑрхаса хӑварас килет ман. Ҫак кӗнекесем пирӗн юлашки вӑхӑтра икӗ чӗлхепе тухма тытӑнчӗҫ. Ҫав килӗшет пире. Пирӗн хула шайӗнчи хулара пурӑнакан ачасем паллах, уйрӑмах вырӑсла вулама юратаҫҫӗ. Ҫапла вӗт ача садӗнченех чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ пулсассӑн та вӗсем начартарах пӗлеҫҫӗ районти ачасемпе танлаштарсассӑн. И ҫавӑнпа та вот кӗнеке издательствипе эпир тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Вӗсемпе тахҫанах калаҫнӑччӗ ҫакӑн пек икӗ чӗлхепе кӑларсассӑн лайӑх пулать тесе. Ҫавна шута илсе вара вӗсем юлашки ҫул ҫак ачасем валли кӗнекесене илемлӗ литература кӗнекисене калатӑп эпӗ, произведенисене. Вӑл кӗнекесене вара кӑларса пыраҫҫӗ икӗ чӗлхепе, вырӑсла та, чӑвашла та. Куҫару пур ӗнтӗ унта. Ну, ман кунта тата ҫитменлӗхне те каласа хӑварас килет. Кӗнеке издательствинче тухакан кӗнекесенче ӳкерчӗкӗсем сахалрах пек туйӑнать ман шутпа. Ӳкерчӗксем нумайрах пулсассӑн вӑл ачана уйрӑмах вӑйлӑрах илӗртет вӑл кӗнеке ҫапла-и? Е тата тепӗр ҫитменлӗх пек туйӑнать ман шутпа. Мускаври издательствӑсем пирӗн кӗнеке кӗнеке тетте кӗнекесем кӑлараҫҫӗ. Пирӗн кӗнеке издательствин кӗнеке издательствин пачах та ҫук ҫавӑн пек кӗнекесем. Ҫавӑ та пӑшӑрхантарать. Кӗнеке тетте кӗнекесене курсассӑнах ачасем хыпаланса тӳрех пӑхма тытӑнаҫҫӗ, килне илсе каясшӑн библиотекӑран вулама. Вот ҫав евӗрлӗ кӗнекесем пирӗн питӗ сахал. Унсӑр пуҫне пирӗн Чӑваш Республикинчи ачасем валли пачах та ҫук Чӑваш Республикинче ҫут ҫанталӑкне сӑнлакан кӗнекесем, вӗсен чӗрчунӗсем пирки, ӳсентӑрансем пирки, унсӑр пуҫне тата хамӑр республика ҫинчен каласа кӑтартакан, республика ҫинчен каласа кӑтартакан тесессӗн кунта уйрӑмах Шупашкарти паллӑ вырӑнсем ҫинчен ыйтаҫҫӗ пирӗн кӗҫӗн класри ачасем. Районти паллӑ вырӑнсем ҫинчен ыйтаҫҫӗ, районпа хуласем ҫинчен ыйтаҫҫӗ кӗске информаци. Ҫавӑн евӗрлӗ кӗнекесем пирӗн пачах та ҫук. Аслисем валли кӑна тухаҫҫӗ, ҫавӑ та пӑшӑрхантарать. Куракансем патне те ман ҫавӑн пек ыйту лартас килет. Паянхи кун ачасем валли ҫак темӑсемпе кӗнекесем хатӗрлесе парсассӑн, кӑларсассӑн питӗ лайӑх пулӗччӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Библиотекӑн фондӗнче паян миҫе кӗнеке, вӗсен шутне ӳстерме шутлатӑр-и? Пирӗн библиотекӑра паянхи кун 170 яхӑн кӗнеке. Вӗсен шутне эпир кашни ҫулах ӳстерсе пыратпӑр. Пирӗн бюджетран укҫа-тенкӗ сахал мар уйӑраҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн кӑҫал ҫӗнӗ кӗнекесем илме 170 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кашни ҫулах унсӑр пуҫне пирӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче кашнинчех тата ҫак укҫасӑр пуҫне тата та укҫа параҫҫӗ пире. Сӑмахран, пӗлтӗр 300 пине яхӑн пачӗҫ укҫа пирӗн кӗнекесем илме. Кӑҫал пӗчӗк вулакансене мӗнпе савӑнтарма шутлатӑр? Пӗчӗк ачасене савӑнтаратпӑр эпир кашни кунах тенӗ пек. Пирӗн библиотека ҫулталӑк тӑршшӗпех кашни кунах тенӗ пек тӗрлӗ мероприятисем ирттерет вӑл. Сӑмахран, халь нумай пулмасть март уйӑхӗн вӗҫӗнче эпир республика шайӗнче ачасемпе ҫамрӑксен кӗнекин эрнине ирттертӗмӗр. Унта пирӗн библиотека кӑна мар, республикӑри пӗтӗм ача-пӑча библиотекисем пирӗн хутшӑнчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн, сӑмахран, апрелӗн 25-мӗшӗнче ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр, литература конкурсӗ вӗҫленет, пӗтӗмлетӳне тӑватпӑр эпир. Унта ҫак конкурса эпир пӗлтӗр пуҫланӑччӗ, ку конкурса эпир пиллӗкмӗш хутчен ҫамрӑк ҫыравҫӑсем валли ирттеретпӗр. Май уйӑхӗнче эпир республика шайӗнче акци ирттеретпӗр «Свеча памяти» ятлӑ вӑл. Сентябрӗн уйӑхӗнче эпир ирттеретпӗр фестиваль. Вулав фестивалӗ вӑл пирӗн. Вӑл пирӗн вулав фестивалӗ 2006 ҫултан пуҫланса кашни ҫулах иртет. Кӑҫал та ҫавӑн евӗрлӗ фестиваль ирттересшӗн сентябрь уйӑхӗнче эпир ачасене хамӑр хулари ачасене те, районти ачасене те савӑнтарасшӑн, писательсене илсе тухасшӑн тӗлпулӑва ачасемпе. Тавах, Эвелина Николаевна, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ сире те. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.